Teisovi we, Jisu Khrista prakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Kepenuopfü nko khrietho rei nko bu la par thekhrü kesau pra lakelie hau la kethezie khapie Kepenuopfü tsüshüya. Nko keze di tsali chü votuo. Mu nko tsali chü Kepenuopfü thezie la kezhü mhodzü khaki nu ketho dieu phrülie di nko chatha chülietuo. Jihova thezie kecü vi we, ketse tsali chüpie, n za tsekecü vi, he kerükrietho-u. Khise gei no hie khriele khriethorkecü, mu theva gei n dietho pesikecü. Jihova n mhathoko nunu a bu a neilie, a n dzie mhathoko la a keneipfü kelieya we. Nko keze tsali khu 3 di 6, hie nei sie di rüsuozhie hau keze kelietuo. Tsali khu 106, Jisu Kepenuopfü nuou zo. 106. kezie sie thalie di, tsali khu 340, Kalvari geinu a pie lhouwa. Tsali khu 340 hau pete kezie sie thalie. Kecha chülie ro. Zapu zayie kechü kemesatho Kepenuopfü Jihova. Kethezie kenei theja Niepuu vor hieko tsüliekecü Niepuu kethezie se di mhodzü nu vorya we. No vitsikecü Kepenuopfü, no mesa tsikecü Kepenuopfü, süla hie hieko ciedo. Hieko nei di, Niepuu hieko nou pete se di n rüsuoya we. Kerheiro se keba Kepenuopfü, khalashüyakezha Kepenuopfü, no Niepuu kecü hieko süsü rükra di ciedo. Niepuu hieko n geinu khrukhre bakecü hieko süsü rükra di, Niepuu n thezieya we. No ciedo n Ruopfü bu hieko donu balie di Niepuu, hieko khroshücie, hieko bu Niepuu, hieko thachü nu shierei Niepuu n keko geinu Niepuu, hieko chü kesa lalie. Hieko kejo kemu kechü nu shi Niepuu hieko bu n geinu kejo vakelie ngu lalie. Niepuu hieko Niepuu, so kezhü nu rei hieko bu ciedo Niepuu chü kesa lalie, chü perhei lakelie süsü chüliecie. N Ruopfü bu hieko khruohishücie di khalakesa pie n tsüya. Ciedo Niepuu n rüsuotuo di lerkelie pete no khruohishü. Huomia Niepuu kidi kinunu n rüsuo ba. Huomia chazou Niepuu nu Niepuu u mhatho chütuo shi n rüsuozhie. U chü nyü tu pfü di kemezhiekeshü donu shi Niepuu huomia Niepuu online nu shi keze kekrotho zhie. No ciedo hieko kecha rünyü se vo di tsoshücie. Kechükenyü chüketuomia bu nu shierei Niepuu theja kesa ngulie keshürho ngu lakelieu chüliecie. Niepuu no sidi hieko bu Niepuu keze n Ruopfü hieko teshüpie n gei balieketa keze di hieko bu nu puo chü di n rüsuolie mu n theja kesa ngucie. No japie Niepuu puorhi kekrei chü nu n zhapu chütuo di u za kiekeshüko pete khruohishü. Huomia chazou nu Niepuu lietho chü di Niepuu, ciedo kerüsuo mhatho nu kekhruohi ba. Huomia haki hanu Niepuu, u dojü chüpfü di Niepuu puorhi kekrei lie chütuo u dojü chüzhie. No peteko khruohishü. Rüsuo hau nu Niepuu no zayie chülie mu mhodzü nu lieliekeshü chülieketuo la Niepuu no hieko chü kemesalie mu n Ruopfü bu hieko khruohishücie. Mha pete khapie n pele di Jisu Khrista rhakelie za n chashüya we. Amen. Nko tsiedo kecha tei nu ABCC leshükiko la keze kecha chülietuo. Delhi nu thupie kebau a phrüshü di nko keze kecha cako kezalie di keze kecha chükelie chülietuo. Teicie kepra, thenieu khrü, Niepuu zha kerieu pie, ABCC leshükiko kecha zha chüya, mu tsie thie, 7 October zha 5, 2025 nhie te. Tsiedo keze di kecha ca hako se chalietuo. Nko ABCC khro leshüki se ba, Shalom Bible Seminary, Baptist High, süsie Baptist College ba, mu hako la chalietuo mu. Nko kecha cako rei kra za ba süla kezapie se chülie di nko keze chalietuo. Kerieu ro Shalom Bible Seminary la liro, a za di khie ro keba nie bu Shalom Bible Seminary la chalietuo. Kecha cako liro, puou SBS daphrüki chükebau mhathoko bu chükhrie, chütsilieketuo la kecha nu mu khakeshü nu rei kekhoya vo tsoshüketuo la chacie. Kenieu kepetha administration staff mu ground staff mia 25 kebako, u kikruko, kemeca kemekhro, kevi keshürho la chacie. Seu, kephrünuomia mia 241 ba. Niepuu khrükeprei mu dieze nu u kha pecü pie u shüphrü mhatho, u kedojü mhatho peteko nu thehie chülieketuo la chacie. Süsie hateikhie a vi a deikhie keba ro nie bu Baptist High la chalietuo kecha cako liro. Leshüki se kebako la, Managing Board tsüphrüko, Managing Director, Principal, Vice Principal, Supervisorko, kepethako mu liethoko pete bu Kepenuopfü chatha mu puo dieze nu leshüki dzevi le di mharhü mu thehie chü di mhachülieketuo la chacie. Kenieu, kephrünuoko la, tsieki kephrünuomia mia 164 ba. Kephrünuomia pete bu Kepenuopfü kekhrie silie mu u shüphrü chü pevilieketuo la chacie. Khadu 10 mu 12 nu kebako bu topper nu parlieketuo la mu 2026 nu kephrünuomia bu vor kralieketuo la chacie. Seu, mhatho chükebako la, tsieki mhachükeba cayie se ba, Niepuu bu puoteiki themiako nu rei chüshü di chükhrielieketuo la chacie. Arts block chü pedze kebau thecie April ki tsilie di selieketuo la chacie. Alumni apartment la thechüu dojüliete mu building committee puorei petholiete. Coordinator puo bu meho baya, Baptist High nu phrükevorko bu kekhruohi pevishüketuo la chacie. Mission compound chadiu nu sibo kezhako wi kewa sie puo hieko meti mo bate. Kiko rüguolieketuo la puoteiki tsiepfhe retaining wall mhathoko chülieketuo la chacie. Süsie seu Baptist College la liro, nko balcony kebako cradle room nu, süsie online nu nko ze kepekro kebako bu Baptist College la chalietuo. Kecha cako liro, Baptist College nu kepethako mu kephrünuoko pete bu kelakelie pie u vie chü phrelieketuo la chacie. Kenieu, kephrünuoko pete bu u kephrü nu rükrülie di u mhatho puotoukecü ngulie di u kikru, kehou mu seyieu la theja chülieketuo la chacie. Seu, tsie Sechü campus nu classroom kesa mu officeko chü pedzekezhü, siro Kohima campus nu rei classroom kerükrü chükezhü nu Niepuu bu se morokesuo chükiraka khashü di puoteiki chülieketuo la chacie. Nko tsidi tsie keze di kecha ca tsüko rükra di keze di kecha chülietuo me. Kekhrie kemesa Niepuu, no tsiedo shierei hieko bu vor di haki nu kepekrolie, n rüsuolie, tsisüro hieko bu hieko nunyüko shierei sela mhodzü nu vorliekevi puotei hala shierei ketheze khala pie n tsüya. Niepuu no thiedzü vorketa teiu nu hie krütamia, kepelemia, hie krünuoko bu u mhicie kevi no khapie u tsükeshü, u mharhü kevi khapie u tsüshü di hieko bu leshükiko shierei sedelie di hako geinu japu shü vorkezhüko la n pezie we. Niepuu vo hu shierei hie tsiedo Shalom Bible Seminary la shierei chalaya. Niepuu hanu vo shierei tsie daphrüki chü pezie keba hanu shierei Niepuu mhachü kevorko nu no khroshü di chü vorkezhüko la n pezie, chü sa morokesuo bakezhüko nu Niepuu no puotei tuoki themiako nu rei chü penyüshü, tsisüro se morokesuo kishükinyiko shierei khashü di hako shierei chü khrielie di hako geinu kephrünuoko rei khruohi pevi salie la no vo hu shierei mhatho chü pezie keba daphrüki hala shierei Niepuu hieko tsiedo hieko tsopfüko se mhodzü nu la vorya, siro no Niepuu japie hanu kepethako shierei keze kekrotho di puorhi kekreizhü nu hanu chalie shükeba pete bu shierei Niepuu, u kevitho se di, u hie chü di mhachü balieketuo la no zha pie hanu kepethako shierei tsiu siro u ze di ketsito di mhachü keba pete tsücie. Kephrünuoko bu shierei Niepuu, no u kiekeshü si di vo di u dojü shükeba hako pete bu shierei, puotou nu tsiu siro u rhei chü di u tho nu chü pevilie tsiu siro sidi, n die, ketho die nu sürle di la par di, n zapu nu lhou pevishü mu, n zapu shü pezhalieketuo la no zha pie kephrünuoko pete shierei tsücie. Niepuu tsiu siro, hieko Baptist High la shierei, hieko tsopfüko se n ki la vorya, Niepuu no vo shierei hanu kephrünuoko shierei khroshü, uko bu nhicu medzü nu shierei n kevi, n ketho silie di Niepuu, sier di themia kevi, thenu kevi chülieketuo no zha pie kephrünuoko pete tsücie. Vo shierei examko nu shierei uko bu shü khrielie di, theza kevi rei kra pie leshüki, za rei chüchü tsiu siro süki nu hieko bu, n zayie mu n zapu, keviko ngu di hieko nei lakelie süko chülieketuo la no zha pie kephrünuoko tsüshü mu, vo shierei examko nu shierei uko khroshü di uko bu kevi nu rei parlie thenyü. Niepuu tsiu siro no kepethako shierei principal shierei puo ze puo khro nu mhachü keba pete shierei n mhasi pie nko mhasi shücü tsiu siro no nko cha thashü di nko bu nko tho shü pevi balieketuo no zha pie kepethako shierei tsüshücie. Niepuu siro, development mhatho chükeba leshüki hau la shierei Niepuu hieko tsopfüko se la vorya puotei tuo ki mhathoko shierei chü khrielie vo shierei alumniko kiu shierei tsiu siro Niepuu arts building chükebako shierei Niepuu theshü khrükhre mota zhükecü retaining wallko chü morosuo keba hako nu shierei no puotei tuo ki hieko bu shü khriekelie theja rei khapie hieko tsü thenyü. Niepuu tsiu siro hieko Baptist College la shierei chalaya no hanu kephrünuoko shierei kepethako shierei n kekhrie mu n ketho si tuo di keze di Niepuu, u mhathoko nu shierei tsiu siro keze mhachü kebako nu shierei no n mhasi pie nko tsüshü sidi uko bu n kevi si tuo di keze mhachü balieketuo khroshücie tsiu siro Niepuu no hanu mhatho shü peze kebako nu shierei khroshü di puotei tuo ki hieko bu se morokesuo chüki rükako shierei ngulie di mhathoko shü khrielieketuo la no zha pie, mia vo kecü rei tsüshücie. Niepuu hieko bu shü vor no khrie ngumezhie di puo voketa teiki nu hako leshüki hako nu shierei hieko bu mha kekra shierei shü khrie vorkelie la kethezie khapie n tsüya. Niepuu themia kevi kekra rei pelhou mu peselieketako la kethezie khapie n tsüya. Vorketuo teiki nu shierei no n thie mha pete nu hieko khroshü di hieko bu hako geinu n zapu chü pevi sakelie chü thenyü. Mhatho shü kevo shü peze kezhüko nu shierei no n nunyü pie miako zhü tsüshü di hieko bu kecha zie ta mo di hako nu shierei kekhruohi pevi pie puotei tuo ki mhathoko shierei chü khrie di hako geinu n zayie chü pezha salie mu n za shü pie kemeyie sakelie chü thenyü di hieko tsiedo shierei hieko tsopfüko se la mhodzü nu vor di kelakelie chü no bu ki khroshücie. Amen. Nko tsie phapie Niepuu tsütuo di se vor kebako kengulietuo mo, ushersko nieko bu ze khorlietuo me. Kecha chülietuo. Khrista rei kekhrie kemesa Niepuu, no mha pete nu shierei hieko bu se morokesuo, no phro mo vo di phro mu za pie hieko tsüshü la n pezie. Niepuu no sümho shierei ketsu kelikecü theja rei khapie hieko tsüshü la n pezie we. Niepuu no hieko kekhrie si di hieko rei mha ketuo rei se di n thezie latuo di dojülie di se vor thate. No japie khashütuo di dojü se vor keba peteko shierei tsücie. U nei si di khakeshü pete bu shierei theja kesa ngulalie. Tsiu siro Niepuu hieko kengukelie hako se di no hieko bu puo cha puotou nu mu n zayie la, mu n za chü kemeyielieketuo la, chü pezhalieketuo la, puotou nu petalieketuo la, no mhasi mhale rei khapie hieko tsü thenyü. Niepuu tsiu siro, u nei si di n chalie chütuo di dojü puo khorketha ushersko rei, no theja kesa rei pie nko tsü lashücie. Niepuu siro, n kinyi kevie se bakecü, mu meho bakecümia bu shierei, no kemecie kemerhü, tsiu siro, ketsiphri theja rei khapie u tsüshü di, hako sekecü nu, u bu u nei di puotou nu, mu n lie chü bakecü, le di u nei di, n zapu nu, hieko mia wo cü bu, hieko nei di, chü si zhükelie shücie di, puotei kevi hau la shierei kethezie khalashüya mu, no hieko khriekeshüko la kethezie khala pie n tsü di, kelakelie chü nu bu ki khroshü we. Amen. A tsiedo phrüshüketuo liro, nko pastor leshü nu pemvü di Tsaliko 119, verse 120 nunu kie 28 ketso phrüshütuo. Puo la liro, 613 nu ba. Ae mha puotou mu diethokecüu chü, a khapie a peseyakezhako dzie nu shü hiecie. N kituo zevi la puo se baliecie. U rho kejüko bu a peseta hiecie. A mhie n kelakelie mu n kemiatho dieu kepfhü la mezhiete. N kekhrie rüdi rüli kemo pie n kitieu gei shü, mu no rhakelie zhoko pie a pethashücie. A n kitieu zo, kesikelie pie a tsücie. No khakeshü dieko a bu silieketuo la. Jihova, no tsie sieshü morosuote, n zho bierhowaketa la. N die khakeshüko a nei zo, süna kemesathoko ki rei a nei. N kelezho se a phihia pete chathaya, ketijü cha pete a mecü. N zo pezie. Jisu Khrista za nu pete kelhou lashüya. Tsiedo uko thekhrü kesa hauha ze di Kepenuopfü die kerünyü mu Niepuu hie nu kepekrotuo di vorliete. Mu Kepenuopfü die kepu kerünyü nu leketa mhodzü vayo puo uko pete rei sizi zo di Kepenuopfü rüchükeshü mu u khapie Kepenuopfü tsükeshü tei puo balietuo me. Keze sizi zo di mhimhie lie di va puo uthuo u nunu Kepenuopfü ki u kecha chülie khe. Niepuu no a mehoshücie ikecü se puo ki pushü khe. Niepuu no a pfhü kesa lashücie. Niepuu no a chü kesa lashücie. No a kejo kemuko vashücie. Kecü se Niepuu ki chalie khe. Sidi u kha kesa la pie Niepuu tsü khe. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo rei terhü merü di n mhodzü nu la vorya we. Hieko methuo zokecü la, no n thuo n Ruopfü nunu hie rüchüshü, hie nu pushü, hie chieshü mu hie chü kesa lashücie. Tsie hieko keze di n die phrükelieko kepukecü nu, rünyükecü nu, n Ruopfü geinu Niepuu no hie mia puopuo kecü rüchü kesa bishücie. Hie kha kesa la pie n tsü di, mu hie khapie n dieu gei shü di Jisu za nu chaya we. Amen. Amen. Uko pete rei u kehou mhitsie vision nu si ba zo derei keze lelashünyü tha. U UBC mhitsie u liro Khrista nunu keze puo chü di, Ukepenuopfü khrie, puo die khrie, mu puo themia khriekecü kerhei mu zhapu kechü kehou puo chütuo kecü süte. Screen nu nieko ngu ba ro keze va puo phrüshütuo me. Khrista nunu keze puo chü di, Ukepenuopfü khrie, puo die khrie, mu puo themia khriekecü kerhei mu zhapu kechü kehou puo chütuo. Hau medzi di diebo, tsithie diebo liro Living the Word, Kepenuopfü dieu se lhoukeshü hauha kepu vorzhie. Mu hau medzi di Tsali 119, hau nunu Kepenuopfü die kepu vorzhie, tsiedo liro, phrükeshü mhie di, verse 121 nunu 128 ketso. Ayin ikecü section hauha te. Uko kijü mehokecü ki tsie teiu nu mha kekra ketsokecü sikecü rei u gei vorya. Kijü suothor baketa, mha kekra kekrü kevü kebu, mhi mokecü, puotou kemo, haikecü tsükeba teiu nu, ketuca kirapuo ba ga, where is justice? Ketho kirapuo bate ga, kecü, ketsokecü. Puotou kemoko, puotou kemo chüyakezhako thuo vi kehiekecü mhie bate, ikecü, hakoha ketsokecü, mu Kepenuopfü ki rei, huo ki puo ketsokecü sikecü rei chüta, u kepele nu rei, u ketsokecü sikecü rei chütaya. Nieko rei, haikecü, tei ze keseya mecie. Voketa Sunday nu Reverend Rachülie thedze hauha rei pushü, tsiedo kinu Charlie Kirk, American mia krüta kevi semia puo, medzü balu di mia bu puo pekhriwa. Mha kekra pulie vi, derei kezütho nu puo dze leshü liro, ketho pukeshü la, mia bu puo pekhrikeba süha lelie vi we. Uko Nagamia political history mehoshü liro, u history nu zo shierei mia kekra, mia kro puo, mia kekra zo mote di mia kro puo, ketho pukeshü nu, mia bu u ngu nei mo di, u dukhrikewa, u pekhrikewa sikecü dze rei nyi. Tsiedo ki dze puo leshü liro, diopuo do kenie mese voketa ki, Nagaland nu krütamia pfü puo, puo ngu u nei mokecü la mia puoe puo dukhriwatuo di, puo threaten chüketa, sikecü dze rei uko paperko nu ngushü. Haikecü tei puo nu lhou ba. Puotou mu kekrükecü donu line nu mecü moketa. Ketho ne ketekecü, mu ketho sanyü moketa tei puo nu ba. Kemiathomia, kemezhümia mu puotou di lhouketuomia, mia krenyü chüketa, sikecü rei kraphi. Kehou nu zo shierei, Khrista mo nu zo shierei, ketho pulie mo di, themia neiu chüwa nyükecü hauha kraphite, haikecü ngunguya. Mu süla no rei, mu a rei, haikecü ze keseya liro, uko tsiedo leshü morosuokecü liro, Tsali thukeshüu zo shierei, hamhiekecü puo ze kesekeba süha ngulie. Puoe pukecü, ae mha puotou mu diethokecüu chü, isi. A khapie a peseyakezhako dzie nu shüwa hiecie, kecü puoe sü se di, verse 121 nu pu. Süla ketsoshü morosuokecü suothorketa, thezho zenyü kemo tei puo nu, no mu a Kepenuopfü die khriekecü, zekecü themia chülie vi mo mo ga. Hauha se di uko mia puopuo kecü uthuo u ketsoshü ke. Kepulie nyükecü cayieu liro, thezho jüketa kijüu nu, Kepenuopfü zho khriekelie. Loving the word in a lawless world. Tsikinu kepukeshü verse 121 nu ngukelie, ae mha puotou mu diethokecüu chü isi. Suothorketa kijüu nu diethokelie ca kerieu. Living with integrity in a corrupt world. Hauha kepushünyü ba, a khapie a peseyakezhako dzie nu shü hiecie. N kituo dzevi la puo se baliecie, u rho kejüko bu a peseta hiecie, idi verse 121 mu 122 nu chelieu we Kepenuopfü ki chakeshü süha ngulie. Kekreimia thuo puotou kemo kekrükecüu chü ba zo shierei a bu zocü we, a zocü we, puotoukecüu chü zotuo kecü süha puo pepikelie ngulie. Ae puotou mu diethokecüu chü idi puoe puothuo puo pukeshüu nu puoe perfect keta süha pu ba mo. Puothuo puo pu pevitho bate, puothuo puo le pevitho bate kecü süha mo. Derei hauha kephouma kejümia puo dze pu ba mote. Derei vituo di puo hie chükezhü, a viliekevi de vi zotuo. Dietholiekevi de a dietho zotuo. Mu sünu puo hie chükecü süha dze pu ba. Süla vitsikecü perfect kecü themia hu pu ba mo. Derei vituo di u hie chükecü sü pu ba. Uko kijü nu haikecü kele puo baya, all or nothing ikecü mindset puo baya. A kepeleu se lhounyü ba rei, a mhakipuorei chütsilie kenjü, mesa tsilie kenjü, vitsilie kenjü süla chü ba rei u cha mezhielie iketa sikecü themia rei nyiya. Phouma huo ba rei pete rei phoumamia ze. Süla nu puotho si zocie idi khriekeba. Miatho do ba rei pete rei miatho tsilie kenjü, mu a rei miatho tsilie kenjü. Süla dojü rei morei vi ikecü kele se di uthuo u kekhakewa sikecü kraphi. Derei hau pukecü puotou mu diethokecü a chü zotuo ikecü. Suothorketa teiu nu dietho do di u pepikelie. Verse 22 nu, 122 nu, n kituo dzüvi la puo se baliecie, u rhokejüko bu a peseta hiecie isi. Hau nu Ibrimia die sekecüu liro guarantor ikecü die süha se. Puo se baliecie ikecü, puo guarantor chüshücie ikecü sü pu bate. Puocae mhapuo kekrüta zo shierei, mia puoe puo sie thakecü. Uko bank nu loan piekecü nu guarantormia baya. Sütsilie mota zo shierei n guarantor-u bakecü la, n safety net puo bakecü süha chüya, sükemhie di, Niepuu n kituo dzüvi la no a yaliecie, no a ya pieliecie ikecü süha se puoe Kepenuopfü ki cha ba. Süla mia puo pesekecü mhatho chü ba zo shierei, u rhokejüko bu a peseta hiecie idi puoe cha. Verse 1 nu zo, verse 21 nu zo shierei, 121 nu zo shierei, a khapie a peseyakezhako dzie nu shü hiecie. Puocae mia kro puoe puo pese di, puo ne kete di, puo bie kerüzawatuo di thehie chü bate. Hako dzie nu Niepuu no a yashücie, a puotou mu dietho chü ba zotuo kecü puoe Kepenuopfü ki cha. Mu hau nu Kepenuopfü puo khrokeshü süha ngulie. Uko Bible nu Daniel dze nu rei hauha ngu pevi se, Daniel chapter 3, chapter 4 nu. Nebukadnezar kediu we suna rüsuo mhie rei puo chülie di pete bu puo rüsuo morosuokecü thezho khashüwa. Derei Shadrak, Meshak mu Abednego uko terhuo mia rhi süha rüsuo mota. Hauha la nu kediu we uko thewatuo di thezho khashüwa. Derei uko thedzeu nu sikelie, Kepenuopfü uko kelakeshü, ukoe diethokeshü nu, puotoukecü süha chütuo di uko pepikelieu nu Kepenuopfü uko yakeshü, uko kelakeshü süha ngulie. Mu sizokemo, kediu bu zo shierei Kepenuopfü kekuo sikelie süha ngu we. Süla, puotoukemo, mezhükemo, diethokemo donu mhachü zorei, n kepeleu la nu, u kepeleu la nu, diethoshü zolie khe. Kepenuopfü n ya pieshüketuo mu n yashüketuo le di mia mese chü morei vi. Suothorketa kijüu nu diethokelie hauha ngulie. Hadzü phichümia puo rüchü ba mu puoe puo dze pukecü government service chü vorkecü nu, government service chü vorkecü nu mia kekra u kezhamia nei chülie di u mhodzü rieketa sikecü rei chü, derei a zocü we süko se di a pie chüwa mo, a süko ha se di a nu reta mo idi a thuo se Niepuu pelewate, mu a Niepuu geinu kerüli ngulie we kecü sü rei puo zhapu rünyükeshü sü rei rükra ba. Kepu si pu rei, suothorketa kijüu nu diethokelie hauha kepelemia la chü morosuokecü, tei chü morosuokecü mhatho kezhatho puo uko mhodzü nu ba we. U lietho nu zokemo, u kelhou nu zo shierei puorhi kekreikreikecü nunu u bu u kepeleu khrewaliekevi, Kepenuopfü die ze u puo zho-u puo dieu va rhowaliekevi, sikecü puotei kekra neiya, derei sünu diethokeshü, mesa mezhükeshü hauha se uko kie bawe. Ca kenieu, verse 123 mu 125. Kepenuopfü kelakelie mu chatha mengukelie hauha leshükhe. A mhie n kelakelie mu kemiatho dieu kepfhü la meziete. N kekhrie rüdi rüli kemo pie n kituo gei shü, mu no chünukecüko pie a pethashücie. A n kituo zo, kesi kele pie a tsücie, n a zhako a bu silieketuo la, isi. Kepenuopfü mhodzü nu, Kepenuopfü si tuo di dietho tuokecümia, tsie mu tsie rükelie süha ki rei Kepenuopfü si pevikuolieketuo, mu Kepenuopfü zho nu tuoshüketuo mengu süha u gei baya. A mhie n kelakelie mu kemiatho dieu kepfhü la meziete isi. Puoe Kepenuopfü kelakelie mu kemiatho süha pfhe di, süha pfhü di, puo mhi pfhe ba di puo mhie mezie zoketa süha pu ba. Hanu leshü morosuokecü puo liro, hoki puo diethokeshü nu, a khinhie rei pushüte, dietho di lhoushütuo, Kepenuopfü die ze chü di lhoutuo kecü süha nu, pfhe cha se morosuokecü sikecü tei rei nyiya. Sike sihie se di, u khashü morosuokecü sikecü tei rei nyiya. Süla Kepenuopfü die ze chükecü tsie mu tsie chemical reaction puo, science laboratory puo nu uko chemical reaction puo ngukelie süha mo, derei tsie puo pelhoukeshü, rüli, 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 rüli di zha paryakezha, sibo puo pelhoukeshü, sibo puo puo tsie pelhoukeshü nu rüli se di kro paryakezha, memia paryakezha süha we. Mu sünu u bu nu sügie sihie di Kepenuopfü teiu pfhelie morosuokecü süha ngulie. Thenu seta mo di u khapie die ze nu khakeshü süha mia se. N kekhrie rüdi rüli kemo pie n kituo gei shü mu no chünukecüko pie a pethashücie isi. We kepecükecü, mia u ne ketekecü, u pesekecü teiu nu zo shierei Niepuu no hau geinu kedipuo se di a petha ba ga kecü sü se Kepenuopfü ketsokelie hauha mia se. Süla nu we kecha chükecü nu zo shierei, hoki puo hadzü rei pushüwate, Niepuu no hau chü bishücie idi chaya. Derei süha ki rei Niepuu, no hauha geinu kedipuo a petha ba ga a bu siliecie kecü süha meyieko. Teicie huo voketa ki, teicie huo voketa u kehou nu rei mia puo puo zhapu khakeshü süha rükra ba. A puo die putuokeshü süha a metsü, exactly pulie kenjüte, de puo haikecü puo pushü. Kepenuopfü a khriethorkecü la nu, a bu a kelhou nu mha kere kekra ze kese di mha kekra silie isi. Zhapu sürei kidepuorei vi shi. Niepuu a khriethorkecü la a bu a kelhou nu mha kere kekra ze kese di a bu nu mha silie. Zhapu süha rei rükra ba we. N kekhrie rüdi rüli kemo pie n kituo gei shü mu no chünukecüko pie a pethashücie ikecü. We u ketsokecü, kijü ze keperhiekecü teiu nu zo shierei Niepuu bu u pethashünukecü se chaliekevi süha ngulie. 125 nu a n kituo zo, kesi kele pie a tsücie, n a zhako a bu silieketuo la. Puoe puo chü kenuo pie Niepuu tsükeshü a n kituo zo ikecü. Kekreilamonyü puo chü kenuo shü kemochie Kepenuopfü puo petha tseishülie kenjü. Mha silie nyü ba rei mia kekra silie motayakezha süha liro, u nou zo zhü we, u chü kenuo pie Niepuu tsüshü kemo la. Chazou zo zhü we, teidie nunu rünuo sekecü die pu balie vi, derei thenu nu we u chü kenuo shü kemochie Niepuu we u pethashülie kenjü. Mu süla, Niepuu bu u pethashücie idi ho liro, Kepenuopfü kituo chü di, tuomia puo mhie di u chü kenuopie Kepenuopfü Niepuu tsüshü morosuokecü süha ngulie. Kesikele pie a tsücie hauha liro intellectual, mecie se di mhasi mhamhakelie süha pu ba mo, derei insight, spiritual understanding süha pu ba. Kepenuopfü nguyakezha süha nguliekevi, Kepenuopfü keleu siliekevi, spiritual insight and understanding süha pu ba. Sikecü se a tsücie kecü se puoe se cha. Süla mia puo pukecü, don't just pray for God to fix your situation, but pray for wisdom to respond to it correctly. Niepuu bu n kereu nu n khruohishüketuo süha la rübei chayie, derei kereu nu zo shi, mhasi se n tsüshü di n bu mhasi salieketuo sü se chacie ikecü süha pu. Kepenuopfü kelakelie mu chatha mengukelie hauha ngulie ca kenieu. Desiring God's salvation and guidance. Ca seu, verse 126 nu. Khriekewa teiu nu zo shierei, Kepenuopfü kemiatho capi pfhükelie hauha ngulie. Jihova, no tsie sieshü morosuote, n zho bie rhowaketa la, isi. Zeal for justice in a time of compromise. Niepuu no sieshü morosuote le, themia pete u khieu mhu n zho rhu ba mote, n zho bie rho, pete n zho bie rho bate, ikecü. Kephoumau kramia mu kesuo kramia mu we Kepenuopfü ki u mezhie melokecü süha rei kramia morosuokecü ngulie. Khriewa mo di Kepenuopfü bu puo mhatho chüshücie kecü se cha morosuokecü. Crisis puo mhie di puoe Kepenuopfü ki cha baketa süha ngulie. Uko Mosae puo themia Israelmiako la puo mezhie melokecü kecha süha rei si ba. Israelmia terhuo rüsuo chü di Kepenuopfü nupfhü nuyieu Israelmiako gei rethor bata mu hau teiu nu Mosae puo rübei miatho di thakecü süha puo rübei ta mu puoe Tuokepra 32:32 haki pukecü, süla Mosae Jihova ki la vo di hakemhiekecü pu. Chülie ho, themia hako phouma di phoumawate. Ukoe u thuo u la suna pie terhuomia chülie. Derei tsie, no n medo liro, uko kephouma vawacie. Mu moro no n leshüda thulieketau nunu a za vawacie. Idi Mosae puo themiako la puo nunu di suothor baketa hauha puoe puo kerei di Kepenuopfü ki kra zokecü, Kepenuopfü ki cha zokecü süha ngulie. Kepenuopfü kemiatho capi mu kekhro süha mengukelie. Uko Daniel kelhou rei khinhie kepushüte, Nehemia zo shierei Jerusalem la nu puoe kecha chü kemevo tei se di puoe puo themiako la chakecü süha ngulie. Ezra kelhou mehokeshü nu Ezra 9:5, 15 haki thedze ngukelie. Israelitemia kekreimia u krütamiako zo shierei pelekemomiako kedi jü chüyakezha hakoha ze kerei di, kesi kereikecü morei uko ze kepero di, Kepenuopfü zho va rhowaketa teiu nu puoe kra zo di, Kepenuopfü ki puo mezhie melokecü. Hieko kephoumae hieko tsü ki rei rükriekuote idi puoe Kepenuopfü ki puo themiako sü chü di Kepenuopfü ki cha. Khriekewa teiu nu we Kepenuopfü bu puo mhatho chüshünukecü, puo capi chüshünukecü we süu se Kepenuopfü ki cha morosuokecü süha ngulie. Mu kepelemia uko pete zo shierei pushü morosuokecü u zha puo süha ba we. No tsie sieshü morosuote idi chelieu we Kepenuopfü ki pukeshü mhie. We pushü morosuokecü u zha puo ba. Mhapuo kekrü bate, uko colie morosuote idi pukeshü kemhie. kekrü baketa süha nu, we pushü mo liro kekrükecü süha kramimia, kephouma süha kramimia tatuo. Süla kemiathomia pushü morosuokecü u zha puo bakecü süha lelie khe. Khriekewa teiu nu zo shierei Kepenuopfü kemiatho capi süha pfhükelie ngulie. Ca dieu nu, mha pete mho Kepenuopfü dieu se kemiatho chükelie. Treasuring God's word above everything else. Verse 127, 28. N die khakeshüko a nei zo, suna ki rei, suna kemesatho ki rei a nei. N thatha dieko se a phiha pete chathaya, ketijü cha pete ae mecüya isi. Hanu sikelie Kepenuopfü dieu we ketho zo, derei si zo kemo, puo ma re thor zokecü, puo ma nei thor zokecü, süha ngulie. Mu kepelemia Kepenuopfü die, kidepuo puo ma re shi, kidepuo puo ma nei shi hauha lelie morosuo. No die khakeshüko a nei zo, suna ki rei, suna kemesatho ki rei a nei, isi. Thiedzü teiu nu liro, suna, tsie teiu nu rei zo, derei thiedzü teiu nu liro, mia puo puo kinyi medzüketuoe suna, süha se puo kinyi medzüya. Tsie teiu nu liro, kimhiekecü rhei puo nunu uko huoniehuo kinyi medzüya ga. U kijüko lievi, u lieko, u gariko lievi, u kiko, u kinyiko, u dukako, u businessko lievi. Hakoha se di huoniehuo kinyi süha medzüya. Süla tsie teiu nu leshüda liro, we Kepenuopfü ki haidi pushülie vi mo mo ga kecü süha liro, Kepenuopfü, no a kinyiko ki rei meyieko, a lieko ki rei no meyieko, a neiko, a kiko, a dukako pete ki rei noe meyieko, noe rükrieko kecü pulie vi mo mo ga. Pete ki rei Niepuu n die a neiko, pete ki rei n die meyieko kecü süha we pulie vi mo mo ga. Hauha uthuo u ketsoshü morosuo. Hauha pukeba ki mia puo dze le vorlie. Uko mia kekra rei Humphrey Monmouth kecü puo za süha si molie vi. Derei pete rei Tyndale Bible süsü si ba. Tyndale Bible süsü uko pete rei si ba. Derei William Tyndale-e puo Bible translation chükelie mu puo Bible translation ministry hau chü khrieshükelie süha liro, mia puoe puo sie thakeshü la, mia puoe puo khruohikeshü la, mia puoe puo yapiekeshü la, chü khriekelie süha puya. Mu süha za liro Humphrey Monmouth kecü, London nu Englishman puo, mhanei sekecü mia puoe, teicie 500 kezie voketa ki, 1500s ki, puoe puo kishükinyi, puo status, puo kekuo, pete risk chüpie William Tyndale khruohikeshü süha puya. William Tyndale-e Bible translation chükecü nu, original Hebrew mu Greek nunu Bible lu translate chüpie English nu chütuo di puo do tsü chülie. Derei puoe resources se morosuota, puo kekhruohi se morosuota, mu mia puo pecü thor parta. Sü teiu nu themia hau we, mha keneiu we, puo kishükinyi, puo ki chüliekevi pete nu puoe puo khapie William Tyndale khruohishü di, William Tyndale bu nu Bible translation mhatho chü khriekelie süha puya. Mu haha la nu, British government-e süteiki, kediu we, mu kezhamiakoe Humphrey Monmouth tewa, puo te kedie chüwa idi puo kishükinyiko rei pete si selieketa süha pu. Sizokemo puoe society nu theza kevi pfükeba süha zo shierei pete rhowa chüwa. idi puo tepie kedie chüwa. Di si zo shierei themia hau we puo kinyi, puo kebau khatsipie Kepenuopfü die translation mhatho nu khakeshü süha la nu, William Tyndale puo mhatho chükhriekelie süha puya we. N die khakeshüko a nei zo, suna ki rei a neiko, suna kemesatho ki rei a nei, idi pukeshü süha no mu a chülie vi mo mo ga? Verse 128 thelau nu ngukelie, n thatha dieko se a phiha pete chathaya, kitijü cha pete ae mecü, isi. Kepenuopfü dieu rübei a la thezho ketho zo. Mu kekrei pete ae mecüyakecü süha pushü. Hauha liro kephouma rütselie morosuokecü, mu Kepenuopfü zho rhulie morosuokecü süha, u neilie morosuokecü kekie süha te. Uko tsiteiu nu leshüliekevi süha liro, Kepenuopfü dieu se di uko u kelhou nu, u kikru nu, u mhatho nu, u standard chü ba mo mo ga? Mo kijü u zho puo se di u standard chü bata ga kecü süha u ketso phreshükhe. Teicie huo voketa ki mia puo die rünyü, mia puo ze kerüchü di, puo zhapu chükeshü süha rükra baya. Hakenei mo mia puo puo dze pukecü mia kekra vor di puo ki raka thepu do di puo ki chayakecü süha pu. Mu no raka thepu shücie siliro puo interest rei khashütuo, mu no interest charge chükelieko geinu, puo pra pieliekelieko geinu no mevi rei selietuo le kecü puo ki pu vorya si. Derei puoe kepelemia puo mu Kepenuopfü die phrü di si tuo bayakezhamia puo. Süla puoe Kepenuopfü die, dieliekevi nu, Kepenuopfü die nu pukeshü, nie raka pie themia nie donu keba kejümia thepushü ro, no puo ki puo pra merü lho, idi Kepenuopfü die nu thupie keba hako ha rei rükra. Süsie Levimiako 25:36 nu, puo kinu puo pra pielie lho, morei puo geinu n ya vilieketuo le lho. Derei n Kepenuopfü preilie, n siezeu bu n khieki nu lhoulieketuo la isi. Puoe hako ha sikeba la ketho dieu ze kether tuokecü, puo pra piekecü, interest piekecü, raka se di mia thepu se di interest piekecü hauha kekrükecü, mu ketho dieu ze kether tuokecü puo hau sikeba la puoe hau chü mokecü, chü lho di puo pepikelie puo dze süha pukeshü rükra ba. La mia a ki puya, raka thepu selie di no mhanyi se saliekevi süha rei puya derei a sü chüya mo. Mia puo tsopfhü tuota ro, tsopfhü tuo di raka thepu do di cha vor ro a mha puo chüshüya mu süha liro, mhayo puo se di puo khruohiwaya methuo di. Moro mia puoe tsopfhü bita ro, puo khruohi morosuo bikecü süha nguta ro sü, puo pra sa mo di, se puo khruohiwayakecü puoe sü pu. Haidi Kepenuopfü die se di u standard chükecü, kidipuorei zhapu vi shi. Mha pete mo Kepenuopfü dieu se di kemiatho chükelie uko ngulie. Mu Kepenuopfü dieu se di u zho, u standard chü morosuokecü. Tsiteiu nu mha kekra kijüu zhorüli, kijüu keleko vor di, u kele bie ketherkecü, Kepenuopfü dieu ze di kether tuo zo shierei mha kekra vor u hükecü, sikecü tei puo nu ba. Derei we, Kepenuopfü dieu se di u zho ketho, u chatha ketho chü ba mo mo ga, keze ketso phreshükhe. Süla thela nu uko ca hako leshükhe. Kedietho kelhou nu lhoukeshü süha u pepikelie. Ketho mu mhasi pfhükelie. Rüdishüketuo la Kepenuopfü ki chakelie. Mu Kepenuopfü dieu se di kemiatho u chathau chükelie chükhe. Kijüu bu n chatha ba mo, ketho dieu bu nu n chatha ba ga? No mu a, tsie mu tsie, rükelie menguya mo, re zo shierei, Kepenuopfü kepu die ze chüketuo süha menguya ga? Kepenuopfü dieu we n chathau mo, noe süha se di medo chükelie, rükelie puo chüya ga? Uko tsiedo ca die kepukelie hako leshükhe. Thezho jüketa kijü nu Kepenuopfü zho khriekelie hau nu, suothorketa kijü nu diethokelie hauha meyiethor. Kenieu, Kepenuopfü kelakelie mu chatha mengukelie hauha leshükhe. Seu, khriekewa teiu nu Kepenuopfü kemiatho capie pfhükelie chükhe. Dieu mu thelau mha pete mo, Niepuu dieu se kemeyietho chükelie, Niepuu dieu se u chatha chükelie chü phrekhe. Kepenuopfü bu japie puo die kezakelie, kepukelieko mho khashü di uko mia puopuo kecü bu kerünyü nu zo kemo die ze nu lhoukeshü themia chü phre thienyü. Tsie tsi zo di uko keze di Kepenuopfü kerükraca sekelie teiu batuo mu. Uko liethoko khorketa mhodzü pete rei bu ca kropuo lekesa lashünyü ba. Uko Kepenuopfü kerükraca sekecü nu die kropuo leshükhe mu süsiu nunu lietho chüshütuo kebako nieko kholietuo me. Uko Niepuu he mizhü hau nu therhu mu puoca kenei mhatho puo kecü le phreshükhe. It is something sacred. Jisue puo kerükraca hau tsükecü, uko bu rükrei di, u kelekeza di, thenu se di chüketuo mhatho puo mo. Derei menuo di, puo kekhrie rükrashü di, uko pete rei keze puo chüketa hauha leshü di, mu puo phou khakeshü, meho kesa lakeshü tei puo we. Süla thenu se di u kelekeza di, puoca puo za puo mhie di, Niepuu kerükraca hauha sekewa puotou mo hauha kekrü, ketho die nu rei hauha ngulie. Süla cüketuo niekhrüda we puo mo bie chie betsakeshü zasiu zo kecü we süha le toushü morosuo. Krieketuo tehiu zo shierei, puo zie pekrukeshü, n la mu a la, süha zasi zo kecü we süha rei le toushü morosuo we. Ketho die nu Korinthmiako kerieu 11:28 nu pukecü, süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di, niekhrüda süu cü mu tehie süu kriecie isi. Puo thuo puo rüli le menuo di, cü mu kriecie kecü süha pushü. Puocae uko bu u pfhü kesa lashü di, u kha kesa la pie Kepenuopfü tsü di Niepuu hie nu vorlie morosuo kecü süha uko pete ki pu ba we. Hau we süla, le pesiekecü mhatho puorei zo, derei tsie u thuo u thau thie thau rei lekeshü mhatho puorei we. Mu sizo kemo u mhodzü rei meho lakeshü mhatho puorei we. Korinthmiako kerieu 11:26 nu pu lakecü, kekreilamonyü nieko niekhrüda hau kecü metsi, mu tehie hau kekrie metsi, Niepuu la vorkemochie puo seu dze thapie mia kie keba zo, isi. As often as you eat this and drink, you proclaim the Lord's death until he comes. Hau la we, thie leshü morosuokecü ca kemiathoko liro, Jisu Khrista u la siakeshü rükrashü morosuo. Khrista mo keze kikru puo chüketa leshü morosuo. Mu Jisue khunhie puo la vorketuo merü di mhatho ha sekelie chü morosuo we. Va puo keze di, sizi zo di uthuo pfhü kesa lalie di kecha chülie idi uko mhathoko chü voketa süha chütuo. Uthuo u rüli leshü di, u kejo kemuko phralie, u kejo chalie, Jisu thezie shülie di krusu rükra kesa lashükhe. Pesie di krusu mehoshü morosuokecü tei puorei zo. Thie, tsie bavüdo hau nu, uthuo u thau meho morosuokeshü, mehoshü morosuokecü tei puorei we. Mu u mhodzütsa Jisu la vorketuo kemerü süha rei rükrakeshü, lekeshü mhatho puo we. Kekhrie Niepuu, hieko bavüdo hau nu, mhodzü nu vorya. Mhatho kemeyie, mhatho kemesa hauha chütuo di hie dojü chükelie hau nu, no hieko mia puopuo kecü pfhü kesa lacie. Hie kejo kemuko phrashüya, mu hieko tsie zorei n kemesa chü nu kepfhe di hie kecha chükeba tei hau nu no hieko mia puopuo kecü chü kesa lashücie. Mhatho chüpfüketuo pete khapie n peleshü di Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Amen. Lietho chüshüketuoko nieko pezie haki kholietuo mo. Uko pete rei keze di Kepenuopfü die rünyü lashü khe. Korinthmiako kerieu 11:26 nu 30 ketso pukecü, kekreilamonyü nieko niekhrüda hau kecü metsi, mu tehie hau kekrei metsi. Niepuu la vorkemochie puo seu dze thapie mia kie ba zo. Süla kehoupuorei puo tou chü mo di, Niepuu niekhrüdau cü, morei puo hieu krie ro, puo Niepuu mo mu puo zieu kitsatie jotatuo. Süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di, niekhrüda süu cü, mu tehie süu kriecie. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu mo dze le menuo mo zo di, cü mu krie ro süu u thuo u kepejo cü mu krietaya isi. Ketho die nu ngu lakelie, süsie puo tei tso vorlie tse, puoe pethakelieko ze mhacütuo di kebalie. Sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü, nieko ze ciekevü nie hau nei nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, Ukepenuopfü kedi nu süu chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau cü lalie lhoketa la, isita. Puo niekhrüdau chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü di bie tsiepie uko tsüshü isi. Kecha chülietuo. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu Jihova, hieko n rükra di niekhrüda hauha cüketuo tei hau nu, noe kerhei niekhrüdau zokecü phraya we. Niekhrüda hauha bie sieshü di n kekhrie ngukemezhie kiderei süshi hie rükraya. No hieko la kemezhie tsikeshü la n pezie we. N chüsü nu niekhrüda hau cükecü nu hieko bu chüphou nu zorei mu ruopfü nu rei meti sako kelie chücie. No niekhrüda hauha moja chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Süsie puo tehieu rei chüpielie di, jashü di khapie uko tsüshü, kecha puo chü lalietuo. Kemesa Niepuu, hieko n zie sünu, tehie hauha kriekecü nu, n rübei kerhei khashüyakecü rükraya. N rübei hie kejo vashüya, n rübei kerüli ketho khashüya. Süla tehie hauha krietuo di hie dojü chükelie tei hau nu, no hie la krus geinu n zie pekrushü di, kemezhie tsikeshü hie bu si kesa lacie. No tehie hauha mhojashü di hie chü kesa lashücie. Lietho chüshütuo di haki khokelie pete bu rei, zakeshü nu, lietho chükeshü nu n theja ngucie. Hie khakesa la pie n tsü di Jisu za nu chaya we. Amen. Amen. Uko kepu si bayakezhamia di mhapuo le morosuokecü liro, Khrista liepie u kelakelieu chüliekemo morei penuo kesaliekemomia bu kerükra hauha tsüya mo, hauha rei le bacie. Za keba ki, puo ki nu kebako, corner nu kebako nieko pezie rei, puo khetsa phirshü di, zakecüko bu, za rüzalieketuo la nieko pezie rei puo khetsa phirshücie. Kepu si bayakezha mhie di kepfhe keba ki nietho nie ba nunu, nie kecha rei chülie, Kepenuopfü chülie idi nie keseliecie. Pesonu kropuo se sa morosuo bate, tehie mu, tehie u. Pesonu, tehie ngulie kemo mia ba lo me? Pesonu. Okay. Pesonu nie khrüda ngulie kemo mia ba lo me? Pekhro nu tehie ngulie kemo mia ba lo me? Pekhro nu. Nieci ha sürei vi. Huomia pekhro nu niekhrüda nguliekemomia ba lo me? Keze kepukelie puocako le pesüshü di, Niepuu he hau nu kepekro khe. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie hauha a mo zo isi. Uko pete kemetha di niekhrüdau tsülietuo me. Nieko pezie rei kepfhe zasi. Tsienu lerkelieko la pu lashütuo kerieu. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie hauha a mo zo isi. Nieko kemetha di chülietuo me. Jisue pukecü, tehie hauha rei nieko la nu krukepar a zieu la dietsi diekhokelie thezho kesau zo we. Nieko hau krie phrecie isi, uko pete rei keze kemetha di krielietuo me. Ketho die nu ngu lakelie, süsie uko tsali puo chüshü di kekhota isi. tsali krütako bu khor di theka tsaliu nu uko tashü di süsie nu kecha chülietuo. Tsali khu die puo pele si tuo zotuo. Nko pete keze sie thalie di tsali hau kelilietuo me. Tsali khu die puo pele si tuo zotuo. Siro u nunu mhachü tuoyakezha kekuo la nu, we cha morei leliekevi kezie chüshüliekeviu, puo bu kehou nu mu Khrista Jisu geinu, thephou pete gei tsiu kechachie mu kechachie zapuzayie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Nieko pezie balalie di kepesikecü tei puo selietuo. Voketa diobau nu kepesikecü mhie di, thie rei u tsüphrümia kenie unie kiya chütuo keba, hauha la kehou pesi lashüya. October zha 8 nhie, u tsüphrü chükeba Mhaphronuo Thehünuo puo haki nu puo kiya chütuo. Mhaphronuo liro Mrs Neilhou mu Mr Vikholie Thehünuo unie nuopfüte, mu puo zeu Vileto liro Mrs Adenu mu Mr Zayo Kintso unie nuote. Unie kiya October zha 8 Wednesday nhie, 12:30 teiki haki ha UBC nunu kiya zhoko chütuo mu süsiu kehouki haki ha nu receptionko rei batuo, kehoupuorei puotei hauha la cha ba mu chüliekevimia vor di japie yasamia rei tsüshücie kecü se u kehou pesishüya. Kenieu liro October zha 10 nhie, u tsüphrü chükeba Mezhü Metha puo kiya chütuo ba. Mezhü liro Mrs. Riano Legise mu late Kedohuetuo Metha unie nuou te. Süsie Jesebinuo liro Mrs. Nokianla Khezie mu Mr. Rokovituo Khezie nuopfüte. Unie October zha 10 Friday nhie thesie ba 1 ki Baptist Mission Church nunu unie kiya zhoko chütuo mu süsieu Baptist Mission Church Convention Hall nunu unie reception batuo. Kehoupuorei kiya hau la cha ba mu chüliekevimia vor japie yasanie rei tsüshücie kecü se kepesishüya. Kepesikecü kenieu liro maturity class hauha cithie August khrü dzülupfükelieko la keseshüzhie mu October zha 9 mu 10 haki maturity class keseshütuo süla nieko puotei hauha le ba di WhatsAppko nu rei informationko petse perei di peta lashütuo derei August ki dzülupfükelieko hauha le ba di vor maturity class nu vorshücie. Seu liro, thelau liro, tsiedo kehou tsikelie sietuo phichüko 60 plusko tsali kedojü puo batuo shie. Süla mu hau liro Foundation Thanksgiving Day du tsali, zapu tsali chüketuo la nu tsali kedojü hauha la kekie bate. Süla 60 plus keta senior citizenko pete mu rei vayo puo, puotei kejüyo puo la tsali kedojü nu ba sünu di nie ki chashüya. Peteko pezie ho. Chazou pakezhü ki, Tools and Fabrication teamko kinu kepesikecü puo, uko nyakro puo sales day teiki ze tsolie kemo kro puo ze ba si, süla nieko chüliekevimia mehoshü rei vi, Tools and Fabrication teamko ki za di nu kepesikecü.